Kebo khoroksa borokni eba jeba kaisa mothani hamkraini bagwiya, joto beremni Tiprasarokni hamkraini bagwino o chukti, obo haino sakha ATTF NLFT ni adongrok. Delhi o tripakhik chukti abo kebo khoroksa borokni eba kaisa mothani bagwiya, joto beremnino kahamni bagwino o tripakhik chukti. O tripakhik chukti omo lukuphan raida twino mukthang khlaijaknai, mosomjaknai. Koktisalo koktwma thumnani kuthummungo obo haino sakha NLFT ni tangphangkra Upendra Reang. Delhi o Central haste haphang tei NLFT khobwi ATTF ni bisingo tripakhik chukti wngkha. A chukti paimani yagulo koktisalo Tripura haste o phai sokoima logi logino Agartala Manikya Court o press meet khlaikha ATTF tei NLFT ni adongrok. Koktwma thumnani kuthummungo NLFT ni tangphangkra Upendra Reang sakha, borokni o choba Tiprasa luku hamkraini choba, Tiprasa dophano mwthangna choba, Tiprasa beremni hamkraini naharmung twino tabukni haste haphang ringmani borokno. A ringmungni khorang yachagwino tabukni haste haphangno poito chawi kiphilwi phaikha. Bo teibo sakha, 2019 ni bisio Sudhir Debbarma bai twi duljak chukti wngmani abo 100 crore kahai rang, abo bai o chukti belai kheno juda, mungsa gwdalmung kwrwi, solaimung kwrwi. Tabukni chukti o tongo land rights, joto beremni hamkrai, hoda hukumu hamkrai, kokni hamkrai, laibuma rwksajak hamkrai, joto hamkraino lukuraida phan rwksawino samung tangjaknai, mosomjaknai, obo haino sakha tangphangkra Upendra Reang. Bo teibo sakha, o chukti kebo khoroksani ya eba mothani ya. প্রথমে মিডিয়া বন্ধুদেরকে, আজকে সবাইকে স্বাগত জানিয়ে আমরা প্রেস মিট শুরু করতে যাচ্ছি। কেন্দ্রীয় সরকার, রাজ্য সরকার এবং সশস্ত্র সংগ্রাম বন্ধুদেরকে নিয়ে আমরা গত 4 সেপ্টেম্বর দিল্লিতে একটা ত্রিপাক্ষিক একটা চুক্তি হয়েছে, শান্তি চুক্তি হয়েছে। সেটা সুস্থভাবে করার জন্য কেন্দ্রীয় সরকার, রাজ্য সরকার এবং যারা সশস্ত্র সংগ্রামে আমাদের বন্ধু, তাদেরকে আমরা ধন্যবাদ জানাচ্ছি আমার তরফ থেকে। আজকে এখানে এই সাংবাদিক সম্মেলনে উপস্থিত হয়েছেন এনএলএফটি বিশ্বমোহন দেববর্মা, উনি বিশ্বমোহন দেববর্মা, এনএলএফটির জেনারেল সেক্রেটারি উপেন্দ্র রিয়াং উনি, তারপরে উনি এনএলএফটি হাস্তেপা গ্রুপ প্রসেনজিৎ দেববর্মা, উনি প্রসেনজিৎ দেববর্মা, ওইদিকে এনএলএফটি পরিমল গ্রুপ হানকরা পরিমল দেববর্মা, উনি এটিটিএফের প্রেসিডেন্ট অলেন্দ্র দেববর্মা, ওয়েল জুয়েল, এবং ওনার জেনারেল সেক্রেটারি, আর উনি আছেন এনএলএফটির CAS, chief of army staff বমতম জমাতিয়া সহ অন্যান্য যারা এখানে সিংসার দেববর্মা, তার সহ আরও নেতৃবৃন্দ এখানে সবাই আছেন। আমি আপনাদেরকে বলছি যে শান্তি চুক্তিটা কেন হচ্ছে, ওনারা আপনাদেরকে বিস্তারিত জানাবেন। আমি বলবো, আপনারা যতটুকু সংক্ষিপ্ত করা যায় ততটুকু ভালো হবে বলে আমি মনে করি। এখন আমি অনুরোধ করব এনএলএফটির জেনারেল সেক্রেটারি আমাদের সম্মানিত উপেন্দ্র রিয়াং মহাশয়কে একটু বলার জন্য। Thank you, friends from the media. Today we are here for a press conference because we have just returned from Delhi. And in Delhi, we have had a tripartite agreement, Government of India, plus state government and our side, NLFT and ATTF. So we started this dialogue way back in 2023, January 2023, and now it's about more than 1.5 year. We have had seven rounds of dialogue with the Government of India, two in Guwahati, five in Delhi, including this one. And on 4th September, we have signed this agreement, which we call a historic one, because we hope this will address the issues that is there in Tripura. And while doing this, we have had discussions regarding political, land issues, land rights, then other development projects. And altogether, for the time being, the government has sanctioned rupees 2050 crore. And but this is not the end. In fact, the beginning, because there are other issues which will be referred to the joint working group, and the other demands, political, socio-economic, historical rights, land rights, financial empowerment, development projects will subsequently come. So you cannot call it just 250 crores. And there are some social medias which are speculating that we have sold the rights of Tiprasas by 250 crores. That is not true. Since they have their freedom of expression, we cannot say, but do not trust on those speculations. It's just the beginning. And we hope this will address some of the burning issues of Tiprasas. Thank you. এখন আপনাদের সামনে কথা রাখবেন, বক্তব্য রাখবেন এনএলএফটির প্রেসিডেন্ট সম্মানিত বিশ্বমোহন দেববর্মা। Chobani chibai yapharo jotono, media friend rokno belai belai khe hambai ma rwo aroni bisingo. Tamoni khe nokni bhumika, nokni role chwng nugwi phai tongo, chwngbo observe khaio. Hwnkhe tinini o jorao ang norokno belai khakchango, so belai belai khe hambai hai. So abo kok to motamuti norok je khwnai thangkha, aboni barao to ang kwbang sa thangya hai se. Do, da karon hwnkhe hai, we have some tamnai, bini ogo tongo hai se. Tei tabo chini samung paisuya ko. Okay? So I cannot say all details in the agreement. Tam tam tong abono chwng norokno saglak hai. So je kisa je details samani, that is more than enough. I think you all understand that. Okay? So ang obo se sanai, norok kisa khalokdi, chini formalities rok paigrana, ha? After that, yes, we have so many story and norok khlai bai paiglak hai, ha? So, chwng oro norokno belai belai khe hambai rwnai obo se, norok chwngno yachakma bagwi, number one. Ha? Oro kwbangma ani friend rok phaikha, ang nije excited abo hai se, ang emotionally excited, ang kunu kok sai mangla. Ha? Malaina muchungo ani friend and family, ani oro tamnai ani niece, tamnai nibling, sibling, ha? Kwbangma tongo oro hai se, I have grandchildren here. I am very much excited to meet also. That is the, now I don't know, it's a very excited. Tao chini kok wngkha khe obono je chukti wngmani kahamni bagwi hai se. Ang aswkno sanai, chukti joto o ha se chuktini bisingtwi India hamani ang kaisa muitu khlainai. We are by agreement chwng India nai se. Okay, chwng respect khaio India o chwng kaisa democracy no amo hai no palon khai phaikha. Phiya ba in between chini onek kisu no wngkha hai se, je itihas tabuk sana thangkhe oro jora kwrwi. Tamo khe o agreement ni kokno kwbangma sakha, agreement, agreement, asole agreement bai no chwng ma tongkha hai se, but implement abo bwswk wngya chwng jotono sio. Okay, and I think this time chwng hope khlaio o agreement rokno bahai khe chwng implement khainai. That is our first priority. Ebong tamnai, aboni formula rok chwng ma kari lai sinai, jotono khobwi no hai se. Hingke chini agreement o tabuk norokno chwng details saglak, tamni khe kisu formality chwngno paina ridi hai se. Do, chini samung paiya kho hai se. Totally tamnai pending tongo kisu kisu. Yes, that is complete. It is done. Jara chini signature tongo, kintu norokno tabuk chwng joto saimanya. Phiya ba, o je 250 koti simi salai aro kwbangma kok salaio, abono bare tongo. Chini arms and ammunition recover and that have to tamnai tu phainani aborok tongo, he diba? Just for example, chini tamnai we have more cadres also. We have more cadres, we have to bring, tamnai bono register o tunani. Tao to kisu oro bwswk 328 sajak na number, we have more than that. Okay, that I can tell you. So, boni bagwi ang norokno tini joto kok details o thangla, norok just wait. I think very shortly we come before you all. Sir, swkango je saimani mote khe ADTF tei NLFT khoroksa tei khoroksano mane gra bai samung tangwi malaya sir bisi kola swkangni kok. But tabuk norok kwrwngsa khlaiwi, yak thansa khlaiwi accord o ba surrender khlaikha ba agreement khlailaikha sir. Swkango thansa wngya, tabuk thansa wnglaijak. Bwskang next step tamo norokni? Abo bwskango no chwng uansukjaknai, tabuk bo abo kwbangma tongkha chini samung. Phiya norok aswk sanai, mwsa mayung hwnwi chwng kwbangma nanglaikha, chwng jotono saimano. Yes, sir, ang jotono. Norok nukha chini o chehara rok nukmano norok hai to romwi nadi hai se. Ang o peace talk ni swkang chini moto kaisa plan tongo, he diba na, chini kaisa study tongo. Ha o chwng gana gini no tongo hai se, norok bai gana gini no tongo hai se. Bujikha? Hwnkhlai chwng uansugwi bhabiwi no peace bahai khe phainai, chini o plan tong hai se. How peace can come, ha? Bahai khe chwng abono, aboni plan chini bo tong hai se. Oro tini kwbangma group norok nukna. There is Parimal group. NLFT, bo NLFT ni borok no. And again, haste ba group is there. Hai diba? Borok no bwtwi khe tubui phaikha. Hai diba na? Hwnkhe chwng bwkha kuar bai no hai se. Hwnkhe bo sabo buphuru go bini kunu existence kwrwi, this, that. We may questioning so many things hai se. Phiya ba abo hai khe kok banglaiyaui nai chwng kha bai kha kuphur bai no yachakkha. This is, ang abono uansugui no ahai khe nai nao. Tini Porimol phone ni. Okay, you all are the separate wngo tai hai se. Faction. Ang naikha khe to borok no koi saibo tongmano hai se. Mano? Nai diba? Hwnkhe o borok rok tamni borok ni obostha ang sio bo jaga soknai hai se. Bujikha? Hwnkhe oborok joto uansugwi chwng oro amo hai khe uansuklai tongya, abo hai kunu dino peace bo phaiya, chwng thansa khe samung bo tang thangmaya. O thansa no naharwi hai se. Thansa obo chwngno khlaio, puila chengo hai se, abo bo norokno ang sai khwnanai hai se. Tini IPFT bwtwi khe wngkha, political ni side o thangkha kwlai hai se, bujikha? Ang o jaga thanglak tini, but ang sanai thansa ni bagwi chwngno try khaikha. Jodio chwng sompurno hoito khlai manya. Joto samung to chwng jotono dagi khlaina o kok ya bwle, borok rom narwk manya abo bo soi ya hai se. Hwnkhe tini norok bo abono swngwi mano, chwng sanai hai se norokno abo twi nai. Ya. Acha. Hwnkhe aswkno, nwng sadi. Norokni age bo kwbangma romjak tongo, thansa rok tongo. Yes, yes, I will come to that point. Okay. Norok amo rok khe agree bwle to. Yes, that is very clearly aro tongo. Mister Jacob is here. Nukra norok chini Vice President. Ya, bono miyano tu phaikha. Uskang no bo yok thangkha hai se. Chwng aro tongmani. Hai diba, bo bosor bosor jail tongkha. Abo to norok sio onek suffer wngjak chini borok tabuk tongo. Omthai is there, Utpal and Sachin is there. A jaga jotono tongo hai se. Tamni khe case ni kok, court case and the police case is something different. Abo law ni bisingtwi ma thanai do. Process abo step by step ma thangtai hai se, case by case. Abo jotono chini oro clear khe swijak tongo. Amo bagwi tension nang kok kwrwi, tamo lama tong abono nanai borok ni bo, borok bo yoknai hai se. Tini ba khna maybe after 1 week ahai wngnai hai se. Abo hai no abo very clear hai se. Acha, nang je RCPT o Tiprasa ni bagwi bomai hamkrai ni bagwi no. Hamkrai chini kwbangma no tongo, including the political demands. Aborok tabuk saglak hai se do. A jaga joto economic development chini based on culture, history, political right, nini tamnai language, culture joto khobwi no nini development jeta, nini jemon Tipra Motha rok bo tai kaisa khaikha na? On that same line, we can say in that same line, joto se borok bo sao abo wngkha khe chini bo ekui no bwle, chwng bo borok no bwle, hai diba na? Chwng aro no kuno khe, nani, tamnai alada ya hai se. Hai se kok wngkha. Tabuk no next samung tamo sir? Ha? Next samung tamo tabuk no? Chini next samung, okay, chini official samung no pai chini pai je charter of demands tongmani, o package bai charter of demands alada. Let me make it very clear and specific. Charter of demand is something different, সেটা আলাদা, আর এই যে 250 crore, সেটা আলাদা। Our next target will be, এই যে charter of demands যেটা দেওয়া আছে, ওইটা নিয়ে আরও কিছু আলোচনা হবে। এটা জয়েন্ট ওয়ার্কিং গ্রুপে যাবে, ওখানে আলোচনা সাপেক্ষে সেটা বাস্তবায়নের দিকে আমরা পরবর্তী পদক্ষেপ নেব। Sir, my question is, yes, what really convinced you to come to normal life? You people have been struggling for so many years. Yes. It was an armed struggle, but now you are convinced that the development of the indigenous people will take place. What is that factor, what that really helped you to come back to normal life? Everyone is welcoming. Okay. That you are coming to normal life, opposition, position, all are welcoming it. But so that other youth does not take this armed struggle again, because you people are now old also. Your youth was gone in this struggle or fight for the indigenous people. Now, what has convinced that you people to come to the normal life? See, our movement is basically for the indigenous people, exactly, Tiprasa people. Exactly. Suffering of the Tiprasas was one main issue. এখন আমরা তিপ্রাসাদের উন্নয়নের জন্য যদি বর্তমান সরকার আমাদেরকে আলোচনার জন্য আহ্বান করে এবং এখানে যথেষ্ট বিশ্বাসযোগ্যতা পরিস্থিতি তৈরি করে, এবং I think BJP is good enough in that. They were able to convince us, which is why we are here. Was there similar appeal for earlier also? It was not the same government. No, no, not the same government. I'm telling the previous government. Was there such a discussion with Government of India or some? সেটা হয়েছিল আপনার way back in 2016। একটা Splinter group এসেছে 2019-এ, সুবীর দেববর্মা গ্রুপ যেটা। SD group. এখন ডিফারেন্সটা হয়েছে, পার্থক্যটা কোন জায়গায় আমি বলি। তাদেরটা ছিল একটা ডেভেলপমেন্টের জন্য একটা package, maybe it was a 100 crore something like that. আর আমাদেরটার সাথে যে পার্থক্যটা, সেটা হচ্ছে আমাদের charter of demand আলাদাভাবে আছে, political demand, that includes land rights, ঠিক আছে, উন্নয়ন, কিছু culture, language. Language, history, সবগুলোই আছে এখানে, including some development projects for the entire state. এখন সেটা আছে প্রাতিষ্ঠানিকভাবে হবে, এটা কোনো ইন্ডিভিজুয়ালের জন্য হবে না, কোনো ব্যক্তির জন্য হবে না, কোনো একটা গোষ্ঠীর জন্য হবে না, এটা প্রাতিষ্ঠানিক হবে, যেখানে আমাদের ত্রিপুরার ছেলেমেয়েরা পড়াশোনা করতে পারবে। For example, I tell you, if we can have IIT in Tripura, কারা পড়বে এখানে? আমাদের ত্রিপুরার জনগণের ছেলেমেয়েরা পড়বে। এখানে যদি আমরা একটা ইউনিভার্সিটি করতে পারি, central tribal university, ওখানে তো সবাই পড়াশোনা করবে। এরকম আর কি কিছু প্রাতিষ্ঠানিক দাবি আছে। একটা এইমস যদি হয় ত্রিপুরা রাজ্যে, এটা তো শুধু তিপ্রাসাদের জন্য না, সবার জন্য হবে। এরকম কিছু প্রাতিষ্ঠানিক ডিমান্ড আছে। Mano clear, abo kuno liya mungsa manliya Tiprasa. Sakjak sakya sakno press meet khaibai ta. Tamo sanai aboni kotor. That will be clear after some days. I told, no? Abo to Because chwng tao saimaya, we have some left, some work, some work we left, yeah. Yeah, we have left some work. That's why we are not disclosing all the things. Abo to taising sai Boro, how they can say, how they can comment that, I don't understand. So, kuno manliya, tamliya, kichu phaiya, abo to ya. We want peace, peace and harmony. Huh? Our common goal is peace and harmony. Huh? Hey, social justice, justice, human value, oborok wngkha chini common goal, chini kwbangma plan tongo hai. Eba ah jaga jotono khobjago. Tabuk je comment khai tongo, bini bektigoto bepar bo khai tongkhe, nwng tamo khainai, ani khaina kono Sir, bobo bektigoto hai bini kichu sanai. Ar abono, abono chini hao to obono nukha. Ai, yes, everybody has right. Bini o sai tongkha. Hingke norok tabuk chini thani to clear wngkha namle. Hingke norok koidin hoito naisingdi. Abo pore chwng bwswk tangnai wngya abo thang. সমীর, আমি আপনাকে বলি, এখানে দুইটা পার্ট আছে। প্রথমটা হচ্ছে রিহ্যাবিলিটেশন, পুনর্বাসন। দ্বিতীয় পার্টটা হচ্ছে political, social, economic demand, ওইটা পরে আসবে। এখন রিহ্যাবিলিটেশন পার্টে 250 কোটি, আর বাদ বাকিটা সেটা এক্সপার্ট কমিটি আছে, এটা নির্ধারণ করবে কী পরিমাণ টাকা চাই উন্নয়নের জন্য, প্রজেক্টের জন্য। এর জন্য ওই অ্যামাউন্টটা এখন ঘোষণা করা হয়নি। যে যে উদ্দেশ্য নিয়ে এনএলএফটি বা এটিটিএফ সংগঠন শুরু হয়েছিল, এই দাবিগুলির মধ্যে কি এবারে অ্যাকাউন্ট রয়েছে? এখন সব কিছু তো আর হবে না, আলোচনা সাপেক্ষে over the table, whatever is decided, সেটাই হবে। Off the table, on the table. এই আর কি এখন। Acha, anyway, let Prosenjit is there, another group. I think he should say something. Yeah, yeah. We should give him a, yeah. O salni koktwma thumani kuthummungo kok narwkha MLA Ranjit Debbarma, NLFT ni Kasko Biswa Mohan Debbarma, kok narwkha LLFT Porimol Group ni Porimol Debbarma khubui kubuni adongrok. Koktwma thumani kuthummungo tripakhik chukti no twi central haphang, haste haphang tei kubunirokno hambai yapharkha MLA Ranjit Debbarma.